Kwezemidlalo, igosa eliphezulu nelisezingxakini kumbutho olawula umdlalo weqakamba kweli CSA, Mnumzana Thabang Mure, uxolisile kwiintatheli eziye zalelwa imvume yokusasaza imidlalo yetumente yoMzantsi Super League ngecawa. Ukanti iqonga leentatheli kweli SANEF lilamkele olu xolo, kodwa lavakalisa inkxalabo lisithi izenzo ezikumila kunje ziphazamisana nenkululeko yezosasazo yaye kumele zingaphinde zenzeke. Ayinethi yadyudyuza imvula ngakumbutho olawula iqakamba kweli. Kule cawa siphuma kuyo, iintatheli ezintlanu zalelwa ukuba zisasaze imidlalo yetumente yeqakamba kweli iMzantsi Super League eRhawutini naseKapa. Unobangela wokwalwelwa kwezintatheli kungenxa yokuba zibhala iindaba ezingantlanga ngalo mbutho, ngokokutsho kwamagosa phezulu kulo mbutho. While we note the apology and while we appreciate the apology, we've got to say that such actions are totally unacceptable and should never happen again. Ukanti lowo wayesakuba ngumongameli walo mbutho ulawula iqakamba kweli, uNorman Arendse, ugxeke kabukhali lo mbutho, watsho esithi abo babandakanyekayo mabagxothwe. If it becomes clear to the individual in that board meeting, whether it's the CEO or the president, that they take responsibility if they are big enough to take responsibility. Lo mbhodamo sele uphuma nodlolwazana nanjengoko elinye lamalungu ebhodi kulo mbutho libeke phantsi. Ukanti kulindeleke intlanganiso yebhodi ngoMgqibelo nalapho kufuneka kuthathwe izigqibo.